Borok munsu wngwi de aswk giyan kwrwi wnglang tongmo, twmani le nwngle a swi rokno le hai rok khe le ma bwthalang bo tok sai rok. Khajani mare kiching song norok nukha na tabuk social media o belai trending cholijak o chwla masa borok ni jani Telamura ni hinwi khwnao bo swi no ukuluk ni yathek romwi nai paka o buphai bwthamani omo belai tabuk Facebook, YouTube bebak jaga no omo mang trending cholai tongo tamni hwnkha khe bono Tripura ni CBI rok naitugwi tongo hinwi khwnao bo manjak hwnkha khe jail o se chopjak thotok tang himalo bini aro mwkhang nukjak bla. Haini bagwi bo khaikhe khaikhe bo mwkhang nukjagwi khaina nangmani tangwi aro mwkhang rok nukjagwi tabuk haikhe naitukjagwi tong. Tamo aswk da giyan kwrwi sima rok kwrwi da tamo bini sago. Chehra la nai naikha hwnkhe kairok hwnkhe bwsa mang maktham se wngwi tong thotok wngwi tongkha chehra nai naikha hwnkhe. Abo se aswk a swi bwthakha hwnkhe tamo wng video rok khaikha hwnkhe tamo wng bo abo tabuk poito saimaya. Tabuk kwrwi kwrwi ni naitukjagwi nwng jail o sogwi sinai sure nwng jail o sogwi sinai 2-3 bosor ni bagwi le nwng sure jail o dal bwtwi ma nwngwi sinai. Abono Tiprasa rok koina muchungo amo hai video rok YouTube rogo ta rwlai di haino jai Facebook rogo YouTube o khe to rimaya borok YouTube da tini delete khai rwo phiya Facebook rogo hwnkha hwnkhe abo delete khaiya tongo haini bagwi bo tini amo hai khe manjakna nang. Tabuk nwng jesphano appeal khai di jesphano maap san di tei mani glak borok o law ni mutabik nini abo belai chaya kwlaikha haini bagwi nono maap rwglak kha borok nwng direct ma thang sinai jail o. Amono tamo aphuru nwng drugs rok chajak da drugs rok cha hwnwi amo hai rok uansukna rwngya da nwng drugs cha hwnwi nila. Are bai nono maya nango nwng tabuk jail o romjak hwnkhe chini Tiprasa no romjago haini bagwi amo hai rok kunu dino ta khai di tang himale je nono romnai rok ayang ko khangrai rok se wansa rok se romman nono to hwnkha khe chini borok to kunu chukya nono narwgwi bo manglak hwnkhe romnai rok le police tulis rok le wansa rok mang se haini bagwi nwng banchi glak borok se naitugwi tongo nono tabuk nwng khe uansuk tong twi khna amo hai khe phunukma hwnkhe ang dati no viral wngwi nai sida rang income khai mano hinwi phiya abo haiya bai nwng amo hai uansukmani ekdom chaya amo hai uansukma rok khibi rwdi tabuk social media ni jug aro bebak thik thik khe cholai nango haini bagwi nono koyo government samni hino government government ni nwphani da government ayang tei jolsa rong se nono tabuk romnai a government song se romphai na so tini ni bagwi hwnkhe aswk lai sinai belai belai khe hambai nai tong bagwi amono amo hai rok jate wngya twi chini Tiprasa rok no ma phwrwngo bare bar.